Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Miriam, por si no me conocen. Y bueno, el día de hoy les traigo un video súper cortito, ya que en este canal es un video demasiado pedido. Así que como siempre les dejé un link en la cajita de información donde se lo pueden descargar súper fácil y rápido. Y les va a dejar un archivo .rar que si no les aparece así, recuerden que tienen que tener descargado el programa de WinRAR. Le vamos a dar clic derecho, extraer aquí. Y les va a dejar esta carpeta que son efectos de sonido. Son súper poquitos, pero son los que siento yo que son más útiles. Entonces se los voy a pasar a mostrar súper rápido. Y espero que les sirvan muchísimo. El primero es este que se llama aire que pasa rápido. Luego está el de clic, que es como cuando le das clic al mouse. Flash, golf, que todos estos se pueden utilizar como para agregar textos, o por ejemplo este lo puedes utilizar para cuando quieras que se vaya un texto o algo así, no sé, ya es imaginación suya. Se los voy a poner otra vez. Luego está el de paratexto, que este es el que yo utilizo siempre. Y por último este que se llama tapón. Y listo, esos fueron todos los que tengo. Espero que les haya gustado muchísimo este video y sobre todo que les haya servido. Eso fue todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado y nos vemos en el próximo video. Adiós.